Mademoiselle Giraud. L'autre soir, dans une avant-scène de gymnase, j'ai, de mes yeux, vu, montrant sa pâleur malsaine, une femme à l'air soucieux. Et fat, non sans quelque surprise, à ses yeux noirs, tel qu'un brûlot, droite en sa toilette cerise, reconnut ta fille au belot. C'était bien elle, 18e édition chez eux Dontu. Mademoiselle Giraud, même, port impérieux, œil battu. Mais les traces de la brûlure que laissent les pleurs enflammés, la marbre, dans sa chevelure, des fils d'argent étaient semés. Elle était vieillesse précoce, qu'à peine la poudre de riz masquait, plus sèche que Nikos, après le marché de Paris. Le temps d'un effrayant coup d'aile, la veille fleurie en son vol. Cependant, je m'approchai d'elle, comme pour causer de l'androle. Seigneur, comme elle était changée. Cette dame au goût dissolu, n'était sa prunelle enragée? On ne la reconnaîtrait plus. Vierge que notre Baudelaire montrait en son rythme d'airain, expirante sous la colère d'Éros, jaloux et souverain. Faunesse et satiresse, gardant sous la fraîcheur des bois l'ardeur des torches vengeresses qui brûlaient vos cœurs aux abois. Poétesse de Mytilène, qui chantiez vos odes auprès de la mer folle et dont la laine ardente embrasait les cyprès. Était-ce vous, cette bourgeoise, qu'on eût dit remorquée où vont les notaires de Pontoise, de l'hymen serrer le licou? Elle me conta son histoire et comment elle avait quitté son nom par ennui de la gloire pour celui de la majorité. Son époux, un jeune homme austère, raide sur l'article des mœurs, était un certain ministère que n'effrayaient pas les clameurs. Tout d'abord, son humeur jalouse avait soupçonné, bien à tort, des hommes en casquette, en blouse, des gambetta, des rocheforts. Je riais, me disait la dame, en le voyant dans sa fureur, crier ainsi qu'un cerf qui brame. Je prolongeais son erreur. Hélas, dans mon rêve endormi, je fus réveillé un matin. Il me sépara de l'ami, à qui m'a joint le destin. Et j'ai dû, cédant à la force, souriant à travers mes pleurs, consentir à l'affreux divorce qui brisait nos deux âmes sœurs. Mon époux maintenant m'ajette, pour me plaire, un tas de chiffons. Mais chut, je sais une cachette dans les départements profonds, où, fureur ministérielle, je te braverai près de ma candidature officielle, l'ange dont l'amour me charma, l'être dont le regard m'enivre, pur comme un lac aérien, et sans qui, renonçant à vivre, je pâlis et ne suis plus rien. Mais elle m'attend, mon idole, là-bas, au-delà de Cognac. Elle m'ouvre les bras, j'y vole, chez mon bon oncle Cassagnac.